Buenos días, hoy 4 de febrero. Vamos a comenzar una nueva partida de Clash Royale. Ya saben, todos ayudándome a llegar a los 1000 seguidores. Junto con eso regalándome su like. Bueno, comunidad Pepe Grillo, comenzamos el día de hoy. Comenzamos con Caballero en la parte de atrás. Junto con él, yo creo que lo vamos a acompañar la pandilla de duendes, o sea, los duendes con lanza. Defendemos los esbirros con mosqueteras. Bien, subimos un poquito de daño. Va Don Pancho, el caballero va a conectar a la torre. Vamos, 1, 2, mosquetera en la mano izquierda. Bien, gigante en la mano izquierda. Bien, muy bien. Nos defendieron con Don Pancho. Bueno, vamos a volver a defender nosotros ahora con Don Pancho. Pancho con Pancho, un Pepe Grillo. Nos metieron mosquetera, defendemos con duendes con lanza. Bien, tumbamos la primera torre, la mano izquierda. Don Pancho atacando a mano derecha. Bien, mini P.E.K.K.A en la parte de atrás. Detrás de los duendes, avanza un mini P.E.K.K.A rival. Lo defendemos y conectamos con P.E.K.K.A ganando la primera partida del día. Muy bien, le hacemos el Montesal a nuestro rival, nos le dice bien jugado. Bien, muy bien, vamos ya aprendiendo un poquito más de este juego. Bien. Bueno, 180 copas, gigante en la parte derecha. Bien. Las arqueras para defender el gigante del rival. Súper bien. Duendes con lanza para defender totalmente la cosa. Mosquetero en la parte derecha, sí, lo defendió. Esbirros, mini P.E.K.K.A. Excelente el mini P.E.K.K.A. Bien, conectamos a mano izquierda, hacemos harto daño. Opa, mano derecha también. La tumbamos. Nos atacan con Don Pancho, defendemos con arqueras. Muy bien, arqueritas y duendes con lanza. Bien, para haber mandado al gigante vamos a defender muy bien. Metemos la jaula del fuerzudo. Carta nueva. Bien, nos fue bien. Upa, Don Pancho para que defienda al mini P.E.K.K.A. Bien, quedó muy bajito de vida Don Pancho, pero hacemos daño y el fuerzudo conecta. Bien, vamos la otra torre. Metemos P.E.K.K.A a mano derecha para que conecte con la torre y finalizar esta partida. 1 y 2, ganamos. Muy bien, ya saben, todos suscribiéndose, ayudándome a llegar a los 1000 seguidores, por favor. 1000 seguidores y regalándome su like. Bueno, vamos a reclamar ahorita. Bien, 216 copitas, ya casi subimos de arena. Súper bien. Vamos, 216, súper bien. Y bueno, Don Pancho en la parte de atrás, súper bien. Junto con él, no sé, metámosle. Opa, vamos a defender con mosquetera, ya que nos llegó el otro Don Pancho. Bueno, duendes, bien. Vamos, comunidad Pepe Grillo, bien. Yo creo que voy a meter el gigante a mano izquierda para contraatacar. Don Pancho conecta 2, 3, 4. Defendemos con mosqueteras, los duendes con lanza, pero a mano izquierda comenzamos a conectar. Hacemos daño. Don Pancho a mano derecha. Bien, nos defendieron con estos duendecitos con púas, no sé cómo se llamarán. Ahí vamos, pero metemos mini P.E.K.K.A para conectar en la torre superior, la torre principal. 1, 2. Bueno, metemos otra mosquetera para hacer más daño, ya que el rival debe de no tener elixir. 1, 2, 3. Fue madre, nos defendieron con Spearow. Defendemos con los duendes con lanzas. Vamos, Pepe Grillo, vamos. Y metemos gigante mano izquierda para poder ganar esta partida, que como veo ya la hemos ganado porque el rival defendió de la peor manera. Gracias. Bien. Le hacemos un emote de gracias y vamos subiendo. Próximamente vamos a llegar a las 300 copas.